E20 petrol की मिलावट को लेके देश की ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री बहुत बड़े धक्के में है। लाखों करोड़ों रुपए के साधन चलती सड़क पे खराब हो जाते हैं, फ्यूल पंप उनका खराब हो जाता है। हमने नारा भी यही दिया है कि E20, E20, Nitin Gadkari 420। ये मिलावटी पेट्रोल आप सबके सामने, जिसका जिम्मेवार नितिन गडकरी है। Hello everyone. Ajikali social media te eneka la video apni khan bishi dikhi thakibo. Petrol pump te petrol laga bodli, petrol laga jaga te letera pani, nala pani ola nishina. Aro kunba te toh petrol toh dui bhag hoi kena alag alag layer olai kena bi dikhi thakibo. Aro etu petrol use kuri kena bishi manu laga bike aro gari khan toh bia hoise. Adha rasta te khushi khushi rukhi jabo, adha rasta te engine bia hoi kena tai nije rukhi jai. Aro by chance etu para bachile bi gari laga mileage bishi affect kore, gari laga mileage bishi komti kuri de. Public khan etu karne government laga opor te bishi gussa aro bishi frustrated hoi kena ase. Aro public khan para iman ground reality dikha piche te bi, gari bia hua, petrol pump te petrol eneka alag alag ola, eneka dikha piche te bi, moikhan la government tu taikhan la galti accept na kore. Government khan para koi ase ki etu E20 petrol tu safe ase, bishi bhal ase, etu cholai kena eku problem bi nahoi, eneka taikhan para koise. Aro moikhan la Union Minister Nitin Gadkari para koise ki etu E20 laga against te kun para koi ase, taikhan tu paid campaign kuri ase, mane taikhan ke tu poisa di kena etu E20 petrol laga against kobole di ase, eneka koise. E20 petrol etu matlab ki ase koile tu, 1 liter petrol te 20% ethanol blend kura, 20% ethanol mix kura ke moikhan E20 petrol koi. By chance ethanol 5% mix kurile tu E5 kobo. By chance 10% ethanol petrol ke mix kurile tu etu ke tu E10 koi. To etu E20 bi etu 20% ethanol mix kura laga etu petrol ase. Aro ethanol tu ki ase? Tai tu kineka bonai koile tu, ethanol tu sugar cane, mokai aro paddy laga etu straws khan, etu khan para produce kore, etu khan para bonai. Aro India te ethanol blend kura petrol chola tu etu sal first time nohoi. India te tu since 2003 para he ethanol blend kura etu petrol cholai kena ahi ase. Hoile bi etu time te tu bishi komti amount, ethanol tu bishi komti percentage te mix kuri thakise. Mane below 5% eneka maintain kurina mix kurina cholai thakise. Bishi dangor change aha tu koile tu recently he thakise, 5-6 years back he thakise. June 2018 te government para National Policy on Biofuel announce kurise. Aro under ethanol blended petrol program, by 2030 tak tu 20% ethanol mix kurina market te ani dibo. Eneka target tu set kurina rakhise. Mane by 2030 tak tu etu E20 petrol introduce kuribo, E20 petrol anibo koina tahan eneka target tu set kurina rakhise. Hoile bi aro sal 2021 te government para aro bi ekta notun report tahan para olaise. Etu report tu Roadmap for Ethanol Blending in India 2020 to 2025 koina ekta report tahan release kurise. Etu report hisab te tu by April 2022 tak tu E10 petrol launch kuribo. Mane 10% ethanol mix kura petrol tu, eneka blend kura petrol tu by 2022 tu tahan para launch kuribo, ena target tu set kurina rakhise. Aru bi etu laga report hisab te tu by April 2025 tu E20 petrol tu sob jaga te eneka launch kuri dibo, ena tahan para etu report hisab te ena likhi kena thakise. Aru hosa bi India te by April 2025, jua sal April tak tu sob jaga te E20 petrol sob jaga te pa shuru hoi jaise. Government tu aru bi tate narukhibo nisina ase. Government tu aru bi next phase te gusibole tahan prepare kuri ase. Etia tu tahan E25, E30, even E85 tak launch kuribo bi tahan kotha kuri ase. Tahan eneka plan kuri kena ase. Etia petrol te ethanol tu kile mix kuribo lage? Ethanol eneka blend kura petrol tu ekta side te tu faida bi bishi faida ase, mane tai laga nije benefit ase. Khali India ekla para chola nohoi, etu ethanol blend kura petrol tu. Dusra countries khan bi bishi, etia tak bi bishi cholai kena ahi ase. Kunba European countries khan tu E5 aru E10 tak bi cholai kena ase. Aru alag countries khan, like Thailand hobi, Japan hobi, Canada hobi, Vietnam hobi, etu khan sob alag alag countries khan bi E5, E10, E20 eneka petrol khan tu tahan eneka cholai kena ahi ase. Aru koa nisina etu ethanol blend kura petrol tu tai nije laga benefit ase. Etu benefit tu ki ase koile tu, first thing tu, India tu 85% crude oil, etu tel khan tu koile tu alag countries para import kore, alag countries para ane. To judi eneka time te India nije laga raw materials cholai kena, mane India te tu sugar cane, mokai, etu maize khan aro etu paddy field laga straws khan tu komti hua nohoi, India te bi bishi ase. To judi eneka raw material khan India te pa raw material khan cholai kena petrol te blend kuri de, Eneka blend kurile tu moikhan bi poisa olop save kuribo. To ekta side te tu etu laga faida bi ase. Aru bi eneka jodi sugar cane khan aru corn khan eneka loi kena market te raw material cholai le tu farmers khan bi tahan ke tahan nije la benefit ekta hoi jabo. Aru dusra tu koile tu E20 petrol chola tu koile tu environment karne bi bishi bhal ase. Kile mane E20 petrol pra tahan dhunga, biya dhunga bishi na olai. Mane pollution bishi cause na kore. Tai ekdom clean pra tai burn kuribo pare. To tai la advantage tate bi ekta ase. To jodi iman bhal hoile tu public khan kile iman gussa pai ase? Public khan kile iman frustrated hoi kena ase? Problem shuru hua tu koile tu government pra etu E20 petrol tahan taratari launch kora. Mane 5 years ahead, 5 years age te tahan etu launch kora. Aru next dangor problem tu ki thakise koile, tahan etu E20 etu launch kora tu tahan eku proper planning thaka nai tahan. Ekta systematic way pra tahan etu launch kora nohoi. Kile mane age te koa nisna moi sal 2018 te tahan National Policy on Biofuels te tahan pra target set kurina rakhise ki E20 petrol tu koile tu only like by 2030 ena hua piche te tahan pra introduce kuribo koina. Hoile bi tahan aru bi taratari plan change kurise, ena kurina tahan 2030 te target set kura tu 2025 te launch kuri dise. 5 years ahead tahan pra eneka plan kura ahead eneka launch kuri dise. To acha, mane tahan etu launch kurise, eku biya nohoi. Tahan E5 bi launch kuribi, E10 bi launch kuribi, E30, 40, even E100 tak bi launch kuribi. Hoile bi kotha tu koile tu tahan ekta proper planning pra age te koa nisna tahan eneka launch kurile bhal thakise. Tahan jodi launch kurile bi at the same time tahan public ke bi ekta option tahan dibo lage, public ke bi time dibo lage. Mane tahan petrol pump te public ke, customer ke tahan kuntu petrol dhalibole mon jai, etu la option rakhibo lage. E5 laga option bi thakibo lage, E10 karne bi thakibo lage, aru E20 laga petrol karne bi option thakibo lage. Mane customer khan tahan ki choose kuribo mon jai, etu choose kuribole etu option tu thakibo lage. Hoile bi government khan tu eneka kora nai. Customer khan ke tahan eku option chari dia nai. Market te khali E20 petrol he available kuri dise. Aru jodi apni pure petrol lobole mon jai le tu etu laga dam tu bishi aru high, more than 150, 60 eneka tahan pra set kurina ase. Aru dusra problem tu etu E20 petrol launch kura tu government pra public khan ke eku notice dia nai. Tahan pra eku announcement kura nai. Eneka launch kuribole ase, petrol pump eneka dibole ase koina. Tahan pra ketia launch kuribole mon jai ase, tahan pra khushi khushi decide kurina tahan pra launch kuri ase. Aru public tu eku bi tahan jani thaka nai. Tahan pra bishi deri cholai kena tahan la gari ke effect hua piche te tahan pra janibole shuru hoise ki market te eneka E20 petrol ahi kena eneka hoi jai ase koi kena. Etia aru bishi dangor problem tu ki ase koile tu, bishi bhag gari khan tu, specially purana model khan tu koile tu, E20 petrol cholabole karne bona nohoi. Etu karne tahan design kura nohoi. E20 petrol etu compatible engine khan nohoi. Bishi bhag gari tu E5 aru E10 etu petrol cholabole karne bona laga ase. Etu karne design kura laga ase. Aru etu tu government khan bi najana nohoi. Government khan bi jani ase. Etia launch kurile tu gari ke, bishi bhag gari khan tu koile tu E20 etu compatible etu engine khan nohoi koina. To government khan etu jani jani na tahan E20 kile launch kurise? Tahan pra kile announce kura nai? Public ke kile option rakhi dia nai tahan? Government khan bi etu khan tu bhal pra sai na tahan bhal pra study kurina launch kurile bhal. Aru moi age te koa nishina etu ethanol blended petrol tu koile tu khali India te pa nohoi, dusra countries khan ke bi pai. Hoile bi etu difference tu ki ase koile tu dusra country te etu ethanol blended petrol launch na kura age te tahan pra ekdom proper planning thakise, systematic way follow kurina tahan launch kura ase. Kunba la countries khan tu E5 pra E20 pongchibole 10 sal, 20 sal lagi jaise. Mane tate tu tahan manu ke time dise, ekta systematic way follow kurise, ekta planning thakise. Tahan E20 eneka launch kurile bi at the same time manu khan ke, customer ke tahan option dise, mane choice dise. Apni ki dhalibole mon jai, sob etu E5 hobi, E10 hobi, sob laga toh tahan available kuri dise. To customer ki pick kuribo mon jai, tahan etu pick kuri kena etu la hisab te tahan pra dhalise. To dusra country khan eneka proper planning way pra ana laga ase. Manu ke time di kena, mane etu petrol hisab te tahan bi etu gari tu upgrade kuri dibi koi kena. Etia judi apni khan bi gari loile tu etu gari tu 1 sal 2 sal cholabole lua nohoi. Gari lua tu bishi bhag tu 10 sal 20 sal opor te bi cholai de. To judi apni gari lua time te etu gari tu khali E5 nohole bi E10 petrol cholabole design kurina thakile tu etu apni khan E20 etu petrol cholai gari tu of course biya hobole ase. To etu karne government pra manu ke time dile bhal thakise. To judi time dile tu customer khan bi tahan bi upgrade kuribole time pai jabo. Aro companies khan bi, gari bona etu company khan bi, automobile company khan bi Etu petrol hisab te tahan bi engine tu tahan upgrade kuribo, mane technology tu tahan upgrade kuribo. Ena upgrade kurina hand in hand jaile tu eku problem nahobole thakishe. Hoile bi koa nishina government khan tu eneka la eku bhabna kura nai, tahan market te sida E20 launch kuri dise. E20 launch kuri kena etia tu middle te kun dukh pai ase? Public dukh pai ase. Aru dusra problem tu koile tu jodi ethanol mix kurile tu petrol laga dam bi komti hobo lage. Kile mane mohan etu pure petrol laga dam dia nohoi. Ethanol mix kura petrol tu koile tu gari la mileage bi komti kuri de. Gari ke bi bishi affect kure koa nishina. To jodi ethanol blend kurile tu etu petrol laga dam bi nami jabo lage. 2018 te mohan la minister Nitin Gadkari para koise ki jodi ethanol blending start hoile tu petrol laga dam tu 55 te pa shuru hobo aru diesel tu 50 te pabo koina. Hoile bi etia tu ultai hoi jai ase. Customer khan poila laga poisa para bi bishi di ase. Etu bi for low quality petrol karne, for low grade petrol karne. Aru etu laga nuksan tu public mohan, customer mohan para terai ase. Hoile bi etia bi bishi deri hua nai. Government khan tahan la galti accept kuribo lage. Accept kuri kena notun policy anibo lage. Public karne kineka bhal hobo na koi kena. Aru petrol pump sob jaga te alag alag variety, E5, E10, E20 eneka petrol sob laga option tu dibo lage. Aru last thing, ethanol blend kurina bona petrol tu dam bi para tak bishi namai dibo lage. Titia hoile public khan majot te pura country te alop thanda hua mohan dikhi pabo. Anyway, aji laga video tu eta khotom kuribo. Thank you for watching. Morom pra, apni khan eneka content khan khushi pale tu morom pra subscribe, like aru share kuribi. Thank you so much.